Genesis bung 39. Joseph leh Potiphar zi. Huan Aigupta gamah Joseph a pi suk ua, Pharaoh nuaia heutu khat, vengtu pawl heutu, Aigupta mi Potiphar in a hon pi suk Ishmaelte khut akipan a lei ta hi. Joseph kiangah Toupa a om a, amah mi lohching tak ahi a, a pu Aigupta mi in ah a om hi. A pu in Toupa a kiangah a om a, a thilhih peuhmah Toupan a khut ah a lohchingsak chih a thei hi. Huchiin Joseph in a pu mitmuhin deihsakna a tang a, a in ah na a sem zel hi. Aman a inkuante tungah heutu in a bawl a, a neih tengteng a khut ah a koih vek hi. Huan hichi a hong hi a, a in leh a neih tengteng tunga heutu dingin a bawl nung siah Joseph ziakin Toupan Aigupta mi insung a vualzawl ta hi. Inn lam leh gam lam a a neih tengteng ah Toupan a vualzawl hi. Huchiin a neih tengteng Joseph khut ah a koih a, a neih teng a an nek kia lou ngal bangmah a theihpih kei hi. Joseph pian hoih leh mel hoih tak ahi. Huai nungin hichi a hong hi a, a pu zi in Joseph a ngaih et a, "Hon kithuahpih in," a chi hi. Himahleh a ut kei a, a pu zi kiangah, "Ka pu in hiai in ah ka kiangah bangbang a om a chih lah a thei ngal kei a, a neih tengteng ka khut ah a koih vek hi. Hiai in sungah kei sanga lianzaw kuamah a om kei. A zi na hih ziakin nang kia lou ngal kei akipan bangmah it a nei kei hi. Bangchiin hiai khelhna khawk tak hihin Pathian tungah thil ka hihkhial thei dia?" a chi hi. Huan hichi a hong hi a, nitengin Joseph houpih zel mahleh amah kithuahpih lam thu hiam, ama kianga om lam thu hiam a limsak nuam kei hi. Huchih laiin hichi a hong hi a, a na sem dingin insung ah a va lut a, insungah mi himhim kuamah a om kei hi. Huan huchiin aman, "Hon kithuahpih in," chiin a puansilh ah a na man a, aman a puansilh a khut a nusiain a taikhia hi. Huan hichi a hong hi a, a puansilh a khut a nusiain a taikhia chih a theihin, a in a mite a sam a, a kiang uah, "En un, hon zahlaksak dingin Hebru mi khat i kiang ua hong pi ahi ta ve. Hon kithuahpih tumin ka kianga a hong lut a, huchiin ngaihtakin ka kikou ta hi. Huan hichi ahi a, aw suah a ngaihtaka ka kikou a zak takin hiai ka kiangah a puansilh a nusia a, a taikhe ta," a chi hi. Joseph pu a hong tun masiah a puansilh a kiangah a na koih gige hi. A kiangah hiai thu a na gen a, "Hebru sikha i kianga na hon piin hon zahlaksak tumin ka kiangah a hong lut hi. Huan hichi a hong hi a, aw suah a ka kikou takin hiai puansilh ka kianga nusiain a taikhe ta," a chi hi. Huan hichi ahi a, Joseph pu in a zi in a kianga, "Na sikhain hichiin a hon bawl," chia a thugen a zakin a hehna a sou hi. Huchiin Joseph pu in amah a pia, suangkul, kumpi suangkul tangte khumna mun ah a khum a, huchiin suangkul ah a om ta hi. Himahleh Joseph kiangah Toupa a om a, a tungah a zah ngai a, suangkul vengmi mitmuhin deihsakna a tang hi. Huchiin suangkul vengmi in suangkul a tang tengteng Joseph khut ah a kemsak ta hi. Huchiin huai a thil kihih peuhmah ama hih a hong hita. Joseph kiangah Toupa a om a, a thilhih peuhmah Toupan a lohchingsak ziakin suangkul vengmi in a khut a thil om himhim a en ta kei hi.